casi me morí. Es que no veía nada porque estaba en mi patio y no podía ver nada. No crean que estoy echando mentiras y que soy una mentirosa, pero en serio sí pasó. Y por eso se escuchaban los cohetes. ¿Qué escucho? Aquí sí hay que correrle. Ya vamos a abrir. Ay, me muero por acá. Abrir. Mira que va a aparecer el bebé. Uy, maldito bebé. Me das miedo. Aquí también hay que correrle. No, bichito por acá. Abre. Aquí. Sí, hay que tener cuidado. Vamos por acá. No tenemos. No. Tienen que seguirlo.